Mna iswekile uyathanda ukutya. Wangibonga uqale kungena iswekile kuye, ngena iswekile idonsa ukutya. Nikhona icawe bazalwane, kwenzeka loo nto. Haleluya! Sispirit esiba kuwe esikudonsela, ikhona bazalwane, esikudonsela kule ifana ne-drug. Yabona i-drug, uqale kuqala kufaka ulangazelelo apha kwi-drugs, because xa kwi-drugs uqala uyazi-enjoya wena, then ziye zingena kuwe, ziye zingena kuwe. Xa sezingene kuwe singaphakathi, then zi-enjoya wena. Ayisenguwe o-enjoya ii-drugs, but zii-drugs ezi-enjoya wena, ngoba ayisenguye ofuna zona, seyizizo zifuna wena. Nikhona abazalwane bam? Nikhona abazalwane? Yonke into eshaywayo, wena kuba wena nto, ii-drugs zohluke ngamagama, ngoba isigarethi i-drug, but i-druganyana engaphezulu, engaphantsi kune-cocaine, engaphantsi kunendumba, engaphantsi kunetiki. Ikhona abazalwane? Engaphantsi kunentsangu. Haleluya! Kodwa yi-drug, zii-drugs zonke, include utywala. Utywala bufakwa i-drug labasumba bra. Nikhona abazalwane? Nikhona bathalela? Haleluya! So ukwentwele wanambulela wathi zonke ezi zinto, into ezibekelweyo ukufifitha amandla kaThixo kuwo. The more uThixo balibonke benkosi egalela, ifika isono sithatha amandla. UThixo uyagalela, sifika isono sithatha amandla. Impilo yokusindiswa ifana nesithombo esithi xa utyale into, kuye kuvamisile uphuma ukhula lingatyalwanga ngumntu, but lityalwe indalo. Ikhona abazalwane? Then kube khona le nto kuthiwa kukuhlakulwa, hlakulwe ukuze xa kugqitya kukhutshwa le nto kuthiwa lukhula, usibona isithombo sikhula. Kunjalo mzalwane? Ikhona abazalwane? UYesu wakwenza umzekelo ngayo le nto uthetha ngenye incwadi kaMateyu chapter 13, apho ezekelisa khona ngomhlwayeli. Haleluya! Omnye wahlwayela imbewu etyeni, omnye wahlwayela imbewu kwindawo enekhula, apho yathi isakhula imbewu yaminxiselwa lukhula. Oh Nkulunkulu ongcwele, nikhona abazalwane bam? Haleluya! Ungaqhelwa sisono, ngoba isono xa sesikuqhelile siyakulawula. Khona umzalwane othi uthi uThixo komnye umzalwane, malibonga, isono sibuthamile, sisemnyango, sifuna wena usilawule. Ngamanye amagama, intetho akufunekanga silawule wena, kodwa nguwe ekufuneka usilawulile isono. Sikhona sona, sibuthamile, silinde wena. Everywhere you go, isono sibuthamile, silindele wena, kodwa sijonge wena uzawuyeka. Everywhere you go, isono sikhona. Noba uhamba phi, isono sikhona. Engasibizelwa ngumntu othile, sibizelwe wonke umntu isono. Depend into yoba usihelisa njani wena isono. Hallelujah, Jesus Christ. One of izinto ezi-dangerous kakhulu emzalwaneni, esimisa ndaweninye spiritually and materialized danger. Nikhona abazalwane? Nikhona abathandekayo? Yona nikhona? Yona nto kufuneka ibandla le nto yeso, ibandla abazalwane lingathethi ngesono aliyi ndawo spiritually, alindawo bandla lingathethi ngesono. Uba kwelo bandla kuthethwa ngesono, elo bandla aliyindawo. Malibonge igama. Funda. Verse 1. Ngenene isandla sikaNdikhoyo asisifutshane ukuba ade angabi nako ukumhlangula umntu. Ewe, yena akasiso isithulu ukuba ade angeva. Nto nje ubugwenxa benu bungumqobo, buthe zinzi phakathi kwenu noThixo. Ewe, zizono zenu. Ezimsithayo uThixo kuni, yiyo nale nto ngathi akanivi. Izandla. Haleluya. Isono noba singakanani siba sikhulu phambi kobuso bukaThixo. That's why sibizwa ngoba sisono, singabizwa ngoba isono esithile, but sibizwa ngoba sisono ngoba ingxaki noba singaba sincinci ngokwengqondo yakho, kodwa ingxaki yesono siyakhula. Nikhona bazalwane? That's why uThixo enga-appreciate nesincinci isono, ngoba uyayazi uba akafuni uappreciate isono. As long as isisono sizawukhula, ngoba isono siyakhula. Nikhona abantwana bakaThixo? So yiyo le nto asibiza ngoba sisono noba singakanani. Empeleni kona isono ngeke zalingana, haleluya, kodwa igama laso sinye, sisono. Glory to God. And noba ngathi asibulali, kodwa isono noba sesantoni, apho siqhubela khona siyebulaleni, siyebulaleni. Uba sibulela ngomnye umntu isono, sibulala wena. There are things ezithiwa ngabantu ezibulala bona. Obranti, ufuna umntu kawufika kwagqibela suba sayiyeka ibranti, sosuqhubeka because ikuvithisa. Nikhona bazalwane? Nikhona bazalwane? Suba sayiyeka because ikuvithizile, iziphunga zakho sezisitya yona ibranti. Ngoku xa uyiyeka ibranti iza kuvithiza. Batsho ke ngoba bene-understanding engaphelelanga. KuYesu ayinto engenzeki ebantwini, kuYesu iyenzeka. Manibonke ka uba nje umntu angahamba aye kumntu owadala isibindi, haleluya, ngoba isibindi sadalwa. Ukuba isibindi sehle ezulwini, nanamhlanje isibindi sisekhona ezulwini. Oh Nkulunkulu ongcwele, Thixo kaAbraham, sisekhona ezulwini isibindi. Uba sasisuka ezulwini, sisekhona esinye esinopetshe, esinye isibindi esifikayo. Yiyo le nto xa ufika kuThixo, uThixo akananto yohlulwayo, akohlulwa. Malibongwe ka yiyo le nto omnye umzalwane waqamba ingoma, "Akohlulwa uJesu, awuhlulwa uJesu." Glory to God. Nikhona bazalwane? Nikhona abantu bazalwane bam? Angifuni uyishiya le ndawo ngoba we are going in kwilizwe laseKanani, but iproblem esinayo ngoku, yena lo ufuna singene eKanana kunye ne-Egypt. Malibonga iplani yakhe uSathane, because akakwazi ukuyikhontrola ukuba singangeni eKanana, but into azayenza, uzakwenza uba singene eKanana kunye ne-Egypt, sivuthe eKanana kunye ne-Egypt, sibulele uNkulunkulu, sibonge uThixo, sibonga kunye ne-Egypt. Malibonke ka sivuthe njengoba sivutha nje, kanti sivutha kunye ne-Egypt. Malibonke ka ufuna siyongena eKanana ne-Egypt. As long as siyongena eKanana ne-Egypt, asoze saxhamla ubuncwane bukaThixo kunye ne-Egypt kakuhle kamnandi. Malibonke inkosi kwekamoya, bazalwane, kuyenzeka. I'm telling you, kuyenzeka kwekamoya, kuyenzeka kwekamoya. UThixo uyalisikelela ibandla and there is no devil in hell onokwazi uyithintela into yowusikelelwa kwabazalwane nguThixo. Kodwa haleluya, ufuna abazalwane batye ubuncwane bukaThixo bexhaphizono. Glory to Jesus. Glory to God. Nikhona abazalwane? Nikhona abantwana bakaThixo? Haleluya, haleluya. Glory to Jesus. Yesu uyaphila bazalwane, uyaphila Yesu. Walibonga igama. Le nto yohlambulula ayonto yenziwa once off. Walibonga igama. Le nto yokuhlambulula iyenziwa oko as long as ungemanga kakuhle phambi kobuso bukaThixo, uyahlambulula. Walibonga igama. And le nto yohlambulula, ndisoloko ndisitsho ndisithi uba ngabe uzowuhlambulula kum, ayithethi ukuthi loo nto andinawuze ndishumayele ngento ubuzoyihlambulula kum. Noba ngathi ngelinye ixesha ngathi ndithetha ngale nto ubuzoyihlambulula, a-a, andithethi ngayo. Ngoba futhi enye into onoyiphazama kukucinga fanuba le problem unayo nguwe wedwa onayo. Malibonke igama. Kanti le problem unayo ayingiyanga wedwa onayo, baninzi abanayo the same problem. Niyandiva bazalwane? Niyandiva bazalwane? Haleluya. So ukuhlambulula, ustop uhlambulula bazalwane. And umntu othetha ngenhlambululo yomntu usengozini. Andiphinde le ndawo ndithekayo. Uba ngaba kukhona umntu ozohlambulula kuwe, wena watshiseka ile nto izohlambulula kuwe, wancokola ngayo, usengozini. Usengozini ngoba inhlambululo ayithethwa, ayincokolwa inhlambululo. Ayincokolwa inhlambululo. Niyandiva bazalwane? Niyandiva bazalwane? Nhlambululo xa ifikile kuwe, uyithumela kuThixo onamandla onke. Xa ifikile inhlambululo kuwe, and iyakhulula bazalwane, inhlambululo iyakhulula. Kukhona izinto ezenzeka ungekakholwa nokholwa, umengela kukhumbuze zona. Abaqala usindiswa baqala from scratch. Uthi bakhumbuza izinto engangizenza ndingekakholwa. Malibonke igama. Kwanyanzeleka into yoba ndizokhulula phaa ekuqaleni, ndinyuke nayo. Haleluya. Glory God. Ndahlambulula, ndahlambulula, ndeza, ndeza, ndeza. Ndazothi qha enkolweni oko ndihlambulula. Andisahlambulula nangoku. Yes, ndisahlambulula.